Des sonates, que tu avais des lèvres pour fumer le fumier végétal qui nous vient de Havane. Je me doutais aussi que tu portais secrètement deux poumons pour faire du sport, mais un cœur, je ne le savais pas. Tu n'y es pas, Léon, car le cœur dont je parle, ce n'est pas le cœur ordinaire que les médecins surnomment quelquefois moteur du corps humain, non. Ce cœur qui, en moi, vient de se mettre à battre est un cœur plus diffus. Et le mal dont il souffre est un mal plus diffus que celui, par exemple, qui frappe une dent mal soignée. Mais c'est une langueur cependant douloureuse. Comment dirais-je? Ma souffrance est au mal de dent ce que la brume où l'on se perd est à la dent qu'on a perdue. Un jour, il y a très longtemps, j'ai éprouvé un sentiment, étrange moi aussi. J'ai cru qu'il pleuvait et il ne pleuvait pas. Mes yeux me disaient, tout est sec, Léon. Mais je n'en croyais pas mes yeux. Non, dehors, il ne pleuvait pas. Et cependant, j'avais l'intime certitude qu'il pleuvait, oui. Oui, qu'il pleuvait. Oh, pas bien fort. Mais qu'il pleuvait. On ne connaît pas tous des hommes, Léon. Ce sont des êtres bien étranges. Te souviens-tu de cette toile de Turner que nous vîmes chez le duc d'Orge? On y voit le soleil éclater dans sa chute, se vaporiser sur la mer. Je sens mon cœur en moi vaporiser de même. Je veux bien qu'il en soit ainsi, Laurent, mais comment te croirais-je? Quand tu me dis que ce qui cause en toi cette brume sentimentale et lumineuse est d'avoir vu passer au bois une simple calèche. Oui, mais quelle calèche! Comment peut-elle ainsi t'avoir ému? Elle, traînée par un cheval, toi, si fière de ta pétrolette. Léon, ne dis pas pétrolette, car c'est un pétrolier. Oui, enfin bref, ton automobile. Oui, j'en suis fier de cette autocinette. Je ne regrette pas mes chevaux exilés. Depuis longtemps déjà, j'avais pris à cœur le projet de simplifier mon Tilbury. Je lui avais ôté ses lanternes, son frein, ses marchepieds, puis ses ressorts qui veulent et vite sa lèche. Toujours a été ma conviction. Hein? Aussi, adieu capote, adieu banquette. Mon Tilbury compta bientôt parmi les plus légers du monde. Je ne puis obtenir, malgré les efforts de lui qui roula convenablement sans ses roues, mais la suppression du cheval, menée à bien par Serpollet, puis par Panard et Levasseur. Oui, Laurent, nous savons que toujours up to date, toi qui lances à la mode un jour où il pleuvait, de ne pas seulement porter ton pantalon relevé sur la guêtre, mais de le porter sur son bras. Oui, nous savons, Laurent, que tout ce qui est neuf t'enchante et qu'il faut absolument être moderne. Et nous savons aussi quelles extravagances ton dandysme parfois te fait commettre, mais justement, à côté de ton pétrolier neuf, cette calèche, enfin, traînée par deux chevaux, pour te séduire, n'avait rien de nouveau. Et cependant, Léon,
Je te l'ai dit déjà. Depuis que je l'ai vu passer, je ne reconnais plus mon cœur. Écoute-moi. C'est elle, n'est-ce pas? La berline de mon ami Solange d'Autrebanne. Oui, Léon. Et il faudra me présenter à elle, car de cette berline, elle a su faire mieux, Léon. Infiniment mieux qu'une Ipsomobile! Comment cela? Ces deux chevaux n'offraient rien d'extraordinaire, ni le chapeau de son cocher, petite roue devant et grande roue derrière, bref, tout ce qu'il faut pour marcher, rien de plus. Mais la caisse! La caisse! Eh oui, la caisse! Car je n'oublierai jamais la caisse de ce car. Elle était, tu ne me croiras pas, elle était pleine jusqu'au bord. Pleine de quoi? D'eau chaude. Comment? J'ai dit d'eau chaude. Mais Solange. Solange était dedans. Comment? Dans l'eau. Solange. Elle prenait son bain. Dans sa berline. Je te l'ai dit, Léon. Au bois. Traîné par deux chevaux. Son corps était couvert de mousse jusqu'en haut. Parfois, elle dressait un bras vers son chapeau et l'on voyait alors au ras de ce bassin s'ébaucher la naissance aimable de ses seins. Et dans l'allée, au roulis de l'étrange nacelle, elle passait, les yeux des promeneurs sur elle. Beaucoup croyaient rêver. Et nous rêvions peut-être en la voyant ainsi vers Neuilly disparaître. Ainsi, de sa calèche intacte, d'autre part, Solange a remplacé la seule caisse par... Tu l'as dit, par une baignoire. Laurent, vous êtes des enfants. Où vous emporteront tous ces raffinements l'un sur l'autre amassés sans cesse? Pourquoi mêler ainsi l'hygiène à la vitesse? Je ne sais pas, mais je voudrais offrir à ton amie, Madame d'Autrebanne, des roses. Cette baignoire à roues, cette calèche aqueuse, qu'est-ce qui peut en elle altérer ton repos? Est-ce le bain mobile ou plutôt sa baigneuse? Est-ce la promeneuse ou sa berline à eau? Un même trouble encore dans mon désir confond cette passante humide et son bain vagabond. Et c'est pourquoi mon cœur n'est plus ce qu'il était. Je veux à ton ami Solange d'Autrebanne, Léon, offrir des roses. C'est bien. Adieu, Laurent, je vais l'en avertir. Chez elle, après dîner, je t'invite à venir. Mais je t'en prie, Laurent, raisonne-toi et change. Je me raisonnerai quand j'aurai vu Solange. Adieu. Adieu. Firmin, je veux dans 3 heures sortir. Courez dès à présent parer mon torpedo. Je dis mon torpedo et non mon pétrolier, car mon torpedo seul a des petits rideaux et des coussins de soie pour mettre sous les pieds pour les dames. Coussins et rideaux font moins triste. Allez, Firmin, pour moi, je vais chez la fleuriste. Masseur, monsieur. Alors massez. On dirait que vous avez peur. Si vous me faites mal, je crierai assez. Vous êtes mou pour un masseur. Allez-y, et d'une main ferme. Ah non, à vos douceurs, je vais donc mettre en terme. Sur la table, prenez l'argent que je vous dois. Avant de revenir, fortifiez-vous les doigts. Monsieur, vous en avez besoin. Vous portiez cependant une bien belle barbe. Elle faisait prévoir plus de virilité. Hélas, madame, elle était fausse. Vous m'avez fait peur! Quoi? C'est donc vous, Léon de Caltecute?
Cette barbe, ce faux masseur, c'était donc vous? Eh oui. Mais pourquoi donc? Mais pourquoi donc, grand Dieu? Je voulais simplement vous voir, mais toute nue, madame. Et vous touchez dans la même tenue. Vous ne m'avez touché qu'à peine. Madame, le respect qu'on avait pour les reines, mes doigts tremblants, c'est vrai, l'ont gardé pour vos reins. Mais, quel qu'en soit votre chagrin, le souci d'éclairer une fable incertaine est tout ce qui m'amène à contempler sans voile un astre souverain. Voilez-le, je l'ai vu, je crois à ses effets. Et vous prie à présent de remettre les vôtres. Nous devons, s'il se peut, causer de choses et d'autres. Vous avez raison, tout à fait. Devant vous, j'étais nue et l'avais oublié. Tournez-vous. Tournez-vous, Léon, je suis confuse. Ma tête est sans voilette et mes pieds sans souliers. Massez. Passez-moi la nappe. Mille excuses, madame. Elle est à jour. Ce sera mieux que rien. Armand ? Qui donc appelez-vous Armand ? C'est mon valet. Mais il n'a pas le droit de vous voir dans la nappe. Il n'y a pas de femme nue pour son valet de chambre. Armand, vous viderez ma calèche de lait, je ne sortirai plus ce soir. C'était donc vrai? Quoi donc? Il m'avait dit que c'était de l'eau chaude. Oui, c'était de l'eau chaude hier, j'avais la fièvre. Aujourd'hui, c'est du lait de chèvre. Toujours sur soi-même, il faut qu'on renchérisse. Demain viendra le stout et bientôt le pastis. Hep, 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 hep. Qu'y a-t-il? Me pardonnerez-vous, madame, votre sein est sorti par un trou. Qu'il reste dehors. Y voyez-vous du mal? Votre époux en verrait peut-être s'il vivait. Léon, faites-moi la morale, c'est ce que vous faites le mieux. Oui. Je masse bien mal, il faut que je l'avoue. Voici que le second sort par un autre trou, madame. Mais dans un temps restreint, ils seront tous dehors. Et c'est ce que je crains. Connaissez-vous Laurent de Vitte-Pertuise, madame? Non. Il veut qu'ici je l'introduise. Ce soir? Oui. C'est pourquoi j'aimerais vivement que vous vous rhabilliez moins sporadiquement. S'il veut me voir, il m'aime. S'il m'aime, il m'aimera dans cette nappe et même peut-être voudra-t-il que je l'ôte. Vous aime-t-il? Il éprouve pour vous un soleil poussiéreux, dit-il. Il éprouve un soleil pour moi? Mais poussiéreux, madame. Et je me l'imagine moins amoureux de vous que de votre berline. Mais quand va-t-il venir? Où est-il? Je suppose qu'il est chez sa fleuriste, allé cueillir des roses. Il sera là bientôt. Le diable! C'est qu'il faut que je dîne à présent. Où donc? Chez monsieur le curé de Champistrelle-Guyon. Venez-y avec moi, Léon. Quoi? Dans cette tenue, madame? Chez un prêtre? En cardinal quelconque, en rougirait peut-être, mais lui? Venez, Léon. C'est lui qui me confesse. Je lui montre mon âme, il peut bien voir... Je laisse ma barbe sur votre bain. Nous serons de retour dans 2 heures au plus. D'Autrebanne, c'est moi. Je sors vivant de ce bahut, mort en mer, voilà ce qu'on croit que je suis, mais turlututu. Je voulais surprendre Solange, mais elle ne me trompait pas. Alors j'ai mis sa vertu d'ange à l'épreuve de mon trépas. Depuis 5 ans déjà, je ruse, afin de voir dans notre lit sa fidélité que rien n'use, se laisser vaincre par l'oubli.
et j'espère toujours qu'à force d'être mort, selon je me trompe, ainsi j'obtiendrai le divorce, car enfin, il faut que je rompe. Je veux épouser la fleuriste, pour qui mon âme s'amenuise, tellement que je deviens triste. Nous irons ensemble à Venise, son prénom chéri, c'est Denise. Et c'est chez elle, en ce moment, que ce Laurent de Vitepertuise, de ma femme, futur amant, fait l'emplette des fleurs exquises qui prouveront ses sentiments. Allons sur l'heure supputée, dans la prénuptiale boutique, la force et la virilité de ce bel amateur de chevaux mécaniques. Je suis le comte d'Autrebat. Et quant au bon curé de Champistrelle-Billon, jamais ils ne le trouveront. Car sous sa barbe et sa soutane, c'est moi qui de Solange j'entends les confessions. Je suis le comte d'Autrebat. Je tourne à oui, je tourne à non. Je tourne un peu, je tourne à fond. Je tourne en rond sur le perron. Telle fut toujours ma devise. Et maintenant, courons chez l'aimable Denise. Que voulez-vous que je vous dise? Ce sont des roses qu'il me faut. Mais comment pourrais-je vous vendre des roses qui demain seront fanées? À leur fausse fraîcheur, ne vous laissez pas prendre, monsieur, vous le regretteriez. Croyez-moi. Sur ces fleurs, écoutez la fleuriste. Rien n'est vrai que ce qui persiste. La fleur jeune et menteuse est en momentané. Par amour pour le vrai, je vous la vends âgée. Mademoiselle, j'en ai peur. Vous ne ferez jamais fortune avec vos fleurs. De telles opinions choquent chez la fleuriste. J'insiste. Vais-je pour vous, monsieur, trahir la vérité? Fanée ou pas du tout, telle je vends la rose. Vous la prendrez ainsi ou me la laisserez. Bien, gardez-la pour vous. C'est la moindre des choses. Maintenant, si vous désirez un autre article, moins frêle que les tulipes, un article qui dure, enfin, voici les pipes. Vous voyez, j'en ai tout un lot. Pourquoi ne leur trempez-vous pas la queue dans l'eau, mademoiselle? Oh, monsieur, ce serait par un excès de zèle, car je n'envie jamais aucune se flétrir, même avec les saisons, même avec les désirs. Et c'est pourquoi je les vends sans scrupule. J'entends près du trottoir stopper mon véhicule. Déjà, mademoiselle, oh, je suis pressée, je suis si tellement pressée. Quelques roses, dites pourtant, qu'est-ce que c'est? Si vous saviez comme elle est belle. Quel qu'en soit mon désir, je ne puis rien pour elle. Alors, faites-moi donc, fleuriste, sur le quai de vos pipes, un grand bouquet. Sur le quai? Sur le champ, si vous préférez. Mais nous sommes au quai aux fleurs. Pendant ce temps, j'irai dans mon moteur mettre un peu d'ordre. Et autour de ces pipes en gerbe, puis-je vous demander d'ajouter un peu d'air? Comptez sur moi, monsieur. Votre fiacre est superbe. Mais pourquoi le cheval est-il à l'intérieur? Je vous le dirai tout à l'heure. Il est sorti, coiffé d'un chapeau haut de forme. Les clochettes qui font sur la porte, le guet sur la porte, le guet, l'ayant salué se rendorment. Leur musique est semblable au parfum du muguet dont elles ont aussi la forme. Moi, tout en regardant à travers mes fougères l'homme ausculter son fiacre, je vais plonger ma main légère dans le coffre sans fond qu'aux pipes je consacre. Mais que touchent mes doigts? Dans l'ombre tâtonne, parmi l'écume et la bruyère. Des poils. Ce sont des poils, oui. Des poils qui foisonnent. Quelle sensation singulière. Ces poils, ils sont à moi. Ma barbe est dans vos mains, Denise, et tenant mal, cessez de la tirer. Cette caisse n'est pas la place d'un curé, mon père. Il faut sortir enfin de cette fosse. Ne tirez pas ma barbe ainsi, car elle est fausse. Je ne suis pas curé si j'emporte l'habit
sous les traits du prélat, reconnaissez l'ami. Je ne vous attendais, Jules, que mercredi. Que faites-vous ici et dans ces noires nippes? J'ai percé dans le fond de votre coffre à pipe, Denise, un trou qui va jusqu'à Neuilly-sur-Seine, et par un petit train de l'une à l'autre Seine, de chez vous à chez moi, je vais comme je veux. De la tête! Cela a dû vous coûter les yeux. Mais ce déguisement sert à quoi? Sous le nom d'un monsieur le curé de Champistrelles-Guyon, je poursuis un certain Laurent de Vitepertuise. Il est sur le trottoir, Jules. Merci, Denise. Ainsi donc, Jules, vous mentez. Votre visage est un mensonge. Je vous croyais la vérité, hélas, et vous n'êtes qu'un songe. Je vous expliquerai plus tard l'innocent motif de mon phare. Vous mentez avec votre barbe, comment croirais-je votre bouche? Faut-il que tout ce que je touche se fane ainsi que la rhubarbe? Ne vous tourmentez pas, je ne manque pas ruse, et je dois avant tout connaître ce chauffeur. Allez donc. De ma part, si cela vous amuse, portez-lui ce bouquet de bruyères en fleurs. Oui, donnez-moi vos pipes. Elles me serviront à contacter ce type. Car son compte est bon, badabon. Je tourne à oui, je tourne à non. Je tourne un peu, je tourne à fond. Je tourne... En rond sur le perron. Il est parti, couvert de ce muguet sonore que le vent de ma porte agite quand on sort. Ce n'est pas du muguet, c'est un mensonge encore. Et monsieur le curé de Champistrelles-Guyon s'appelle Jules de Sodium. Mais Jules de Sodium, c'est un drôle de nom. C'est peut-être Henri qu'il se nomme. Va savoir. Ah, mensonge épais comme un sourcil. Ton froncement cruel me donne du souci. Appelais-je vraiment Denise? Suis-je bien née à Saint-Denis? Suis-je... parmi les fleurs ou parmi les orties? Mes cheveux sont-ils blonds ou noirs? Est-ce Paris, ces murs, ou les faubourgs d'Ostie? 18 ou 1900? Je n'en veux rien savoir. Sur mes doutes, passons l'éponge. Mieux vaut continuer l'harmonieux mensonge. Ainsi, vous me direz que ce n'est pas croyable qu'un tunnel à Neuilly relie le quai aux fleurs. Qu'importe, vrai ou faux, j'y me plonger sans peur et rejoindre par là mes chemins véritables. Solange! Où êtes-vous, Solange? Vous étiez là! Et maintenant? Maintenant, vous n'y êtes plus. Vous avez des façons étranges. Je suis seul, mes regards tournent autour de moi. Et voici que je reconnais ma barbe sur votre buffet. Mais vous, Solange, où êtes-vous? Répondez-moi! Je suis Léon! L'oreille de Léon tourne autour de Léon. Sans entendre le moindre son. À quoi m'a-t-il servi de vous avoir connu, aujourd'hui même, tout au nu, puisqu'à présent des murs à mes yeux vous dérobent, plus cruellement qu'une robe. Car une robe au moins épargnerait votre tête, et l'on reconnaissait sous le crêpe Georgette vos formes tempérées. Tandis que la muraille est plate et son carré ne me rappelle en rien la femme que vous êtes. Hélas! La femme que vous êtes, où l'êtes-vous, Solange? Sol, où ses pieds ne posent plus. Ange, qu'elle est peut-être devenue. Sol, ange, unissez-vous pour redonner Solange. Ô Léon que je suis resté. Tiens, vous voilà. Que faisiez-vous, Solange, en ce bahut breton? Laissez-moi redresser ma taille à la mesure du salon, Rataplon. Vous avez bien changé, Solange, depuis que l'on ne s'est pas vu, hurles-tu. Votre tête n'est plus la même. Ça ne pose pas de problème, car Solange, ce n'est pas moi, Tagada. Vous avez donc changé de nom, Troufignon?
de chapeau, de robe et de veste, et peut-être de tout le reste, Bucarest. Qu'est-ce que c'est que cet endroit, ouïouïouïouï? Excusez si je vous dérange, mais jamais je ne fus Solange, ça me démange. Mais alors où donc qu'elle est-il, Mérini? Car enfin je ne suis pas vous, et vous, monsieur, qui êtes-vous? Ratapou? Eh bien, ça va de mieux en mieux, Pot-au-feu. Voilà qui m'appelle monsieur. Vous n'avez donc pas vu mes seins, Palassin? Pardon, j'avais la tête ailleurs, sac à beurre, c'est à cause de la chaleur. Alors, comment qu'on vous baptise? Je suis, pom-pom, je suis Denise, te roule pas comme ça dans l'église. Floriste de ma profession, te roule pas dans la procession. Tagadi, tagada, pom-pom. Et vous, toc-toc, et vous, jeune homme, qui c'est-il qui fouille l'harmonium? Votre nom, Vincent, c'est comment? Casse pas la gueule dans le tournant. Tagadi, tagada, pom-pom. Je suis floc-floc, je suis Léon, qui c'est-il qui barbote dans le tronc? Le baron Léon de Caltecut, qui c'est-il qui fait la culbute? Patapon, patapic, tu... Alors, quel vent vous amène, Denise? Et tout d'abord, où est Solange? Si c'est cela, monsieur, qu'il faut que je vous dise. Ah, oh, Dieu, la belle étrange. Comment dire la vérité? Oh, mon cœur, puisque tu l'ignores, mentons au moins sans nous faire du tort. À mon propre mensonge, arbre d'obscurité, ajoutons une branche encore. Monsieur, si c'est cela qu'il faut que je vous dise, oui, certes, je vous le dirai. Mais à monsieur de Villepertuise, il faudra mot à mot le répéter après. Parlez! Quels sont les lieux où je la reverrai? Elle attend votre amie au fond d'une carrière située entre Nangy et Briconte-Roubert au sein d'un bois profond. On la nomme le trou de la rose en bouton. Monsieur de Villepertuise est sur le quai aux fleurs. Courez le prévenir. Mais qu'à ce rendez-vous, il vienne seul avec son cœur. Avant que son auto s'ébranle sur ses roues, parviendrai-je auprès de Laurent? Prenez, monsieur. Prenez mon cheval blanc. Où, ce cheval? Dans l'horloge aux yeux bleus. Oh, merci. Adieu. Déjà, je l'entends galoper. Pourtant, ce cheval blanc est un mensonge et l'horloge aux yeux bleus n'a jamais existé. Ne puis-je rien imaginer qu'il ne devienne vrai si tôt que je le dis? Oh, fasse Dieu que du moins à minuit, à ce faux rendez-vous Solange je ne sois pas, et que monsieur de Villepertuise m'y trouve moi, seule, en chemise, et qu'il me jette dans ses bras. Car je veux Laurent, Rataplan, et Solange n'aura pas Rataplan. Et tant pis si mon cœur me manque, car Laurent sera mon amant. Au trou de la rose en bouton, où je vais, tontaine et tonton, attendre l'arrivée de sa dedie en bouton. De quoi? À l'essence d'essence. Et vous appelez ça comment? Automobile. Pourquoi mobile? À cause de ses roues. Pourquoi auto? À cause du moteur. Le moteur, n'est-ce pas ce que, depuis une heure, monsieur, vous essayez dans l'ombre d'arracher? Non. Le moteur, c'est ce qui doit marcher. J'imagine un poulet sans pattes et sans ailes qui, pour se mouvoir dans sa cage, marcherait avec sa cervelle. N'est-ce pas là l'exacte image de votre tronçon d'attelage? D'autant que le cerveau, à chaque fois qu'il pense, utilise aussi des essences. Qu'en pensez-vous? Monsieur l'abbé, vous obnubilez ma lanterne. Pardon, il fait plus noir qu'au fond d'une citerne. Oh, il est tard, je croyais que vous étiez pressé. Oui. Vous ne craignez pas, monsieur, qu'elle s'en aille?
Qui? Vous le savez bien, je parle de mon ouaille, Madame d'Autrevan. L'amour ne met personne à l'abri d'une panne. Mais votre alarme est vaine, et j'avais tort de craindre l'absence en mon moteur de quelque obscur cylindre. Tout y est. Je remets par-dessus le couvercle, ça va partir au quart de cercle. Montez, monsieur l'abbé, dans mon cabriolet. À vos désirs, je réponds sans délai. Oh, voyez donc, un genou monte sous ma soutane, et tandis que mon soulier droit sur le trottoir pèse de tout mon poids, mon pied gauche enlevé semble un oiseau qui plane. Où va-t-il se poser à son tour? Il hésite, le bas de ma soutane a paru le gêner. Je la remonte un peu de ma main favorite, la droite, car la gauche en haut gratte mon nez. Dans l'ombre, il faut trouver enfin de mon pied libre ce marchepied dont j'ai le souvenir, car je ne puis garder cet instable équilibre sans que mon mollet droit se plaigne d'en souffrir. Ça y est, mes cinq orteils trouvent leur point d'appui, et je pèse sur eux d'un mollet qui se gonfle. Une élévation du soulier droit s'ensuit, tandis qu'un faible souffle en ma narine ronfle. Que ma main gauche alors quitte cette narine et cherche dans la nuit la rampe qu'il me faut. Cette rampe de fer luisant, je la devine, à la faible clarté d'un nocturne falot. Je la tiens. La fraîcheur du métal me rassure. Je vais disjoindre encore, sur la marche de fer, mes pieds qui reposaient dans leurs noires chaussures et dans l'égalité parallèle des frères. Hisse-moi, mon bras gauche, à la façon des sacs, et du même côté soulève, oh, mon genou, ce pied prêt à frapper sur la dernière plaque, le pas qui hissera mon pied droit jusqu'à nous. Nous voici maintenant réunis dans l'ombre, tous mes membres et moi-même. Vainqueur dont les poumons allaitent, comme il fait chaud, mon Dieu, pour un mois de septembre. Appliquons ma soutane au cuir de la banquette. Voilà, monsieur, je suis assis. Si vous avez encore quelque chose à me dire, monsieur l'abbé, dites-le-moi. Car le moteur qui va se mettre à bruire bientôt vous en empêchera. L'absence de cheval que vous nommez moteur ferait-elle, monsieur, plus de bruit qu'un cheval? Vous entendrez ce vacarme infernal. Hâtons-nous. Notre amie s'impatiente chez elle, monsieur l'abbé. C'est vrai, tournez à manivelle. Attention au tonnerre! Et... Oh! Une énorme explosion remplace mes oreilles! Ah, je n'ai plus de tympan! Et de nouveau, frappé d'une explosion pareille, mon cerveau se répand. Ma tête fracassée rejoint les nébuleuses. Je suis réduit en poudre par cette succession de pétarades creuses, plus fortes que la foudre. C'est la première fois que je roule en moto et je n'y roulerai certes pas de sitôt. N'allez pas si vite, monsieur! Ne craignez-vous donc pas la fusion des essieux? Que dites-vous? Je ne vous entends pas! Il ne m'entend pas, c'est certain. Plus que le vulgaire dada, l'auto certes fait du crottin, mais ne fait jamais de potin, monsieur l'abbé! Il ne m'a pas compris, c'est certain, car il aurait ri. Je n'entends rien de ce qu'il dit. Le tremblement de cette mécanique à mon ventre se communique. Tant c'est horrible, il faut qu'on s'arrête. Je crois que le moteur m'a grimpé dans la tête. Monsieur de Vic-Pertuis, stop! J'ai peur d'avoir une syncope! Que dit-il? Ce curé m'embête. Il n'a pas l'air content du tout. Qui garde pour lui ses coliques. Tandis que l'ombre se dénoue par le miracle de mes roues, j'ai pour me divertir mille bruits métalliques. Oh, Solange, ces bruits vous rapprochent déjà. Mes bielles vers chez vous ont le galop des chats. Voici le clapet d'admission qui soulève en claquant sa cam. Ainsi fut soulevé le clapet de mon âme par la cam imprévue de votre apparition. Et de même que ce cylindre par ce clapet levé laisse entrer sans se plaindre, autrement qu'en un court soupir laisse entrer, mais que dis-je, aspire avec l'air de la nuit tendrement mélangé les hydrocarbures légers. Et de même aussi mon âme s'est ouverte à votre essence, à votre absence. Et s'enivre des vapeurs vertes de cet amour mêlé de vagues espérances.
Je ne sais pas ce qu'il raconte, mais en tout cas, je lui en veux. La vitesse est fatale au comte, voilà ce qui crève les yeux. J'ai perdu d'abord un mollet, puis un nez que j'aimais beaucoup. Et maintenant, je sens que j'ai la tête ailleurs que sur le cou. Je ne suis plus qu'un tas de choses, dont certaines n'ont pas de nom. Je sens que je me décompose et que ce ne sera plus long. J'ai perdu, avec la mémoire, la chevelure et la raison. Je n'ai plus qu'un œil pour y voir. Je veux rentrer à la maison. Voici que sur l'orgasme, les clapets se sont clos. L'orage comprimé mûrit comme un pruneau. Et sous sa peau, écoutez, grattez l'étincelle. Écoutez comme ça explose. Tout à coup, le piston chassé pousse la bielle tel un canon rieur chasse l'obus morose. Je vous ai vu, madame, et j'attends cet éclair terrible d'être vu par vous, afin qu'éclate aussi cette lourde colère d'être deux, d'être toi et moi, sans être nous. Il parle, et moi je me disloque. Je suis plus épars qu'une loque. J'ai encore un œil pour y voir. Je ne sais pas bien où il est, mais je viens de voir, dans le noir, un cheval blanc qui galopait. Il semblait me courir dessus, avec un monsieur sur son dos. Maintenant, je ne vois plus. Mon œil a rejoint mes boyaux. Je ne tiens plus à la voiture que par un fil qui va casser. Adieu la vie, adieu projet, amour et toute la nature. Mourez et renaissez, naïves étincelles, grave piston du cœur, conduisez-moi vers celle sans qui vous ne seriez qu'une marche funèbre en un soulier sans pied. Je ne tiens plus à la voiture que comme à l'arbre un fruit trop mûr. Un choc et comme une banane, je tombe pour toujours en panne. J'étais le comte de Troban, qui tournait à oui, qui tournait à non, qui tournait un peu, qui tournait à fond, qui ne tournera plus en rond sur le perron. Ma vie, dans sa fuite, tout à coup fait fuite. À cheval, sur un cheval blanc, là-bas, dans la nuit, galopant. Oui, c'est Léon, c'est bien Léon, qui me fait signe de le suivre. Mes pneus, changez de direction. Monsieur l'abbé? Mais où est-il? Plus rien sur la banquette qu'un bout de saliquette, une flaque de bile et sa barbe d'argent comme un ruisseau d'avril. Aurait-il été disloqué par un carreau, par un hoquet? Au diable cette histoire étrange! Suivons Léon! Il me mène à Solange. C'est bien. Indiquons-lui la route. C'est drôle, ce cheval m'inspire des soupçons. Il marche bien et cependant je doute de l'authenticité de ce louche étalon. Est-ce que la fleuriste m'aurait menti? Ne serait-ce pas un cheval? Car enfin, c'est dans une horloge que je l'ai pris. Et jamais cheval ne loge dans une horloge. Ne serait-ce qu'un parapluie. Dans ma hâte, j'ai pu confondre. Tant pis, à ces questions, mieux vaut ne pas répondre. Cheval ou parapluie, qu'il me mène où je veux, plus tard je scruterai ce coursier fabuleux. J'ai un corps et j'ai une âme, je suis née dans la rue Monge. J'ai menti, oui, ça c'est vrai. J'ai dit que vous viendriez dans cette clairière ancrée claire ainsi qu'un encrier. En disant ça, j'ai menti, mais si j'ai menti, madame,
Comment ça se fait-il que vous y veniez quand même? Sommes-nous dans ces ténèbres le jouet d'un grand menteur? Contre sa farce funèbre, voulez-vous, soyons deux sœurs. Je prenais votre calèche pour un ver luisant dans l'herbe, et voici qu'elle me lèche avec sa jument superbe. Madame, réveillez-vous! Empêchez qu'elle me broute comme une touffe de houx entre les doigts de la route. Car je m'appelle Denise, fleuriste de mon état, j'existe comme une église, je vis comme vous et moi. Mais madame d'Autrebanne ne veut pas se réveiller. Je sens dans la nuit mon crâne lentement se diluer. Je n'ai plus de nom, je n'ai plus d'âme. Et devant moi, la jument devient peu à peu moi-même. Je me croque avec ses dents. Je me mange et ma salive m'enrobe si doucement qu'on dirait sur mes gencives l'antique lait de maman. Denise? Qui dit Denise? De qui est-ce dans le nom? Quand je broute du Cytise, j'ai quelquefois des visions. Je suis la blanche jument de Madame d'Autrebanne. Il fait noir si fortement que mes paupières se fanent. Je voudrais bien que ma reine, qui sommeille dans son lait, reprît en ses mains les rênes, car je ne sais où je vais. Qu'ai-je donc? Mais qu'ai-je donc? Il me semble que je parle. Aux juments, ce n'est pas bon de parler, même des perles. Ce doit être à cause de l'herbe que j'ai mangée. Il est des herbes qui causent et qui forcent à causer. Je me tais. Mais le silence est fendu par un grand bruit, tandis qu'un cheval s'élance blanc dans le noir de la nuit. Est-ce un cheval? Non, c'est un parapluie. In den Palmen schwellt ein Schwert, Brücken in das Blut des Schamans. Un mystère. Cependant, voici que Laurent entre à son tour dans la carrière. La nuit le cache aux yeux, mais l'oreille l'entend. Il pilote vers moi son puissant torpedo qui me heurte, qui me culbute et qui, me passant sur le dos, fait de ses 4 roues de Léon 5 morceaux. Et c'est ainsi que meurt Léon de Caltecut. Ma vie dans sa chute, tout d'un coup fait chute. Allons, relève-toi, Léon, je plaisantais. J'ai fait semblant de t'écraser. Regarde, dans cette ombre où mon moteur se tait, dans cette ombre si forte qu'en y entrant comme dans l'eau, mes lanternes sont mortes. Regarde, je distingue une vague lueur. C'est vrai, Laurent, mais tu m'as fait si peur en me culbutant dans la craie que seule ma propre pâleur en ce moment m'intéresse et m'effraie. Pourtant, regarde, aucune lueur ne l'éclaire. Une aube personnelle émane de sa chair. De quelle chair dis-tu que cette aurore émane? Cette chair constitue Madame d'Autrebanne, de sa berline de phosphore. Approchons-nous. On dirait qu'elle dort. Mais sa jument semble nous avoir vus. Va-t-elle s'offenser d'être surprise nue? Nous risquons tout au plus une paire de claques. Et le lait qui la baigne est plus qu'un voile opaque. Appelle-la! Solange? Il est bien tard pour venir me troubler. Que voulez-vous? Madame,
Je voudrais seulement prélever le quart d'un gobelet dedans votre cabriolet, car j'ai soif de ce qui vous baigne. Monsieur, on ne boit pas mon lait. Ce n'est certes pas que je craigne que votre soif faisant autour de moi le vide ne me montre enfin dévêtue de ma blanche robe liquide. Mais croyez-moi, on est toujours déçu quand par hasard on lèche le lait peu nourrissant dont j'emplis ma calèche. Ce n'est pas par hasard que je le lècherai, mais par amour, madame. Vous m'aimez ? Croyez-le, Solange, car c'est vrai. Depuis qu'il vous a vu, vous siégez dans sa tête. Je voudrais que mon lait fût de ce que l'on tête. Et j'aimerais le voir aussi. Hélas, il faut qu'il me pardonne. Depuis le temps que je voyage ainsi, à force d'être vue, je ne vois plus personne. C'est vrai qu'autour de vous, madame, il fait si noir. Mais cette culotte noire, il se peut que je l'ôte pour sauter dans votre baignoire. Vous y pouvez sauter, monsieur. Elle est trop haute. Rien n'est vous contenant trop haut pour que j'y saute. Laurent, cette calèche est bien haute, en effet. Même je voudrais bien savoir ce qu'elle fait par-dessus la cime d'un chêne. Solange, contrôlez vos rêves! En dépit du bon sens, votre jument vous mène! Où voyez-vous cette jument? Et quant à mon chemin, je le connais. Soyez tranquille, le mieux que les lignes de ma main. Attention! Malgré tout, vous vous y prenez mal. Madame, vous risquez de capoter. Et votre voiture est presque verticale. C'est vrai, Laurent. Cette berline a perdu sa jument. Et comme tu le dis fort justement, contre un obstacle qu'elle semble dresser, comment se fait-il que le lait ne nous coule pas sur la tête? Solange, arrêtez-vous! Votre sort nous inquiète! Pourquoi m'appelez-vous Solange? Et pourquoi voulez-vous m'empêcher de monter? Je ne vois pas en quoi ça vous dérange. Mais j'eusse aimé vous présenter, Solange, ici présent, monsieur de Vitepertuis. Oh, madame! Ainsi, sans lanterne, se peut-il dans la nuit que votre fiacre luise? Et combien mon torpedo va vous paraître terne, lui qui n'avait pour plaire que l'invisible attrait d'un morose moteur? Vous, que je vois aller sans cheval et dans l'air, que valent à présent mes projets tapageurs? Je voulais, surpassant votre baignoire errante, vous offrir la torpedo douche. Torpedouche en courante. Je voulais, unissant le bolide et la couche, vous emmener en voyage de noces dans un lit conjugal à explosion que j'aurais baptisé le bisexon. Que sais-je? Je voulais, à des fins plus austères, construire en marbre noir des auto-cimetières, des corbillards. Des corbillards, non. Pas des corbillards. Mais des vrais monuments vagabonds, assez grands pour contenir les morts d'une famille entière. Et que, sans fin, conduirait vers l'avant les morts, le plus âgé des survivants. Je voulais, mais qu'importe. Hélas, quoi que je fasse, je n'égalerai pas, Solange, votre audace. Non, Laurent, ce n'est pas l'audace qui m'emporte. C'est par une langueur que je suis emportée. Solange, peu à peu, se sent devenir morte. Et de sa mort lui vient sa dernière clarté. De quel mal souffrez-vous, Solange? Et quel secours peuvent lui porter nos amours? Solange? Où voyez-vous Solange? Où donc elle est? La blancheur de ses seins fut naguère si blanche qu'elle finit par être autour d'elle du lait. Tant d'hommes ont suivi des yeux chaque dimanche au bois sa nudité qui pour eux défilait, que dans ses yeux greffés comme une branche, Solange et leurs regards ne font qu'en désormais. Solange, vous l'avez regardée tellement qu'elle n'est plus Solange, et que
parmi les feuilles, vous ne voyez au ciel qu'un miroir de votre œil. Qu'avez-vous fait de ma jument? Qu'avez-vous fait des rayons de mes roues? Enfin, cruels amants, dites, qu'avez-vous fait de cette femme que j'étais? Non, je ne vous vois plus, madame, je l'avoue. Je ne vois plus que le profil d'une calèche étroite comme un fil. Et que signifie ce mystère, Léon? Elle a quitté la terre et semble une abstraction. Sa berline elle-même est réduite à sa caisse, plus mince que la boucle inférieure de l'aisse du mot Solange ou du mot Saint. Madame, je vous prie, acceptez de mes mains ces pipes que dans l'ombre on prendrait pour des roses. Je préfère, fidèle à ma métamorphose, joindre en égal silence à ma haute blancheur. Puisse votre regard, s'en avouant la cause, boire à l'astre le lait dont la femme se meurt. À l'astre ! Mais Laurent, c'est un astre, en effet ! Était-il là ? Vient-il de naître ? Hélas ! Solange en lui s'efface tout à fait. Et le peu de clarté qui baigne le bois sombre, il faut enfin le reconnaître, vient du char vaporeux de la reine des ombres. Oui, Laurent, quelle erreur étrange. Nous avons pris sans hésiter pour la berline de Solange, la lune à son premier quartier. Non, non! Nous l'entendions nous parler tout à l'heure. C'était bien elle, pas d'erreur. Elle a pris sous nos yeux la forme de la lune. Pour une histoire, c'en est une. Chez l'homme, on dit que la vision tend d'elle-même à l'abstraction. Sans doute, à force de la voir, fièrement passée dans son char, notre œil a simplifié Madame d'Autrebanne au point de n'y plus voir que le croissant de Diane. Ta raison vainement tempère ce prodige. Léon, je me sens mal. J'ai peur. La Lange est devenue Solune. Mais que dis-je? Je ne reconnais plus mon cœur. Était-ce la Lune aussi qui s'en allait au bois? Est-ce la lune hier qui s'appelait Solange? À ce point, se peut-il qu'on change? Est-ce qu'elle existait, au moins, cette comtesse? Je n'en sais absolument rien, je le confesse. Car avant que tu n'en parlasses, je ne la connaissais ni d'Ève, ni d'Arsace. Oh, lune, éclaire en moi l'ombre de ce mystère. Jamais cet astre froid cessa-t-il de se taire. Léon, je sens que mon cœur se durcit et que je deviens pâle aussi. Prends ma main dans ta main, Léon, par amitié. Sens-tu comme elle est froide? Je crois que je tombe malade et que j'entre à mon tour dans mon premier quartier. Voici qu'au fond du trou de la rose en bouton, je deviens rond, Léon. Rond, rond et patapon, oui, patapon surtout. Et petit, si petit, et si petit dans les orties. Et lourd, oh là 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 là, lourd. Et sourd, comme un cou, sourd et muet, comme un pot. Oui, tu es lourd dans le creux de ma main. C'est vrai, Laurent, tu vois, je te l'avoue. Et tu es blanc aussi, à cause de la lune. Ne t'en fais pas, ça ira mieux demain. Vois-tu, on ne connaît pas tous des hommes, Laurent. Ce sont des êtres bien étranges.
Hop, je t'envoie en l'air et tu retombes dans ma main. Oui, lourd et blanc et rond comme la lune, mais plus petit. Mon cher vieux camarade, bien plus petit, mon cher Laurent. Mais qui donc s'appelle Laurent? C'est drôle. Si Camille me voyait, si elle me voyait ainsi au clair de lune, qu'est-ce qu'elle croirait, Camille? À me voir comme ça pendant des heures, jouer au clair de lune avec un caillou.